So hello family, kadokave aphan amei aphrangsi kardom pajir-iklo dei, ha don martum kardom. Kardom mana? Kardom. Pini ave ke Lokhi Puja mati dei, lasi kadokave aphan sitame happy Lokhi Puja lo dei don martum, kadokave aphan sitame dei. Mate happy Lakshmi Puja lo, lasi netum sitame asap sowet sitame palon unji pu ya. Non kithik bom ya. Hemsor abang ke ya sikdang bomlo ya, klem bomlo. Ai, palang mi-o ke thekthe mati dei, ili ke pujari ke klem ya ramani teman mati dei. Mate bang ya palon un hor basi palon un nangji, lasi Lokhi Puja ke mane Lokhi mati dei, lasi labang ke klem dunvek nangji kadokave sitame dei, lasi netum tame sap sowet sitame palon unji pu ya le ya, lasi non klem bomlo, sikdang bomlo, lasi nangpaklang ponpo don martum kadokave sitame dei, lapen bangso channel akimi lang mate kadokave sitame subscribe tha dei ha don martum. Lapen like, comment sitame pi-iknon, lasi to nangpaklang ponbom dei ha nungve Lokhi Puja mane a-vlogs mate a-video nanglang kangton kecheng kejut an dei ha don martum. So don martum ya, dak hemsor abang ke thiklap lo ya, la bati sakhi sitame, and then puke arnam photo lo, hala Sankranti kaihui lo. Yo room along mane dei ho paghor si klem mati dei, aphrang ave sitame paghor along abang ke nungve abang arleng do mati. Klem lo pu, netum aroom mate anglong room kevan det lasi. Nanglang dunnon kadokave sitame nangpaklang ponbom dei. Yo. Labang ke porsat lo ya. Mane mo arlo pedap pensi namdam longji, porsat sitame namdam longle dan mane ning samsi namdam rong lo, aman non si kelim lang ya. Yo, lahai ke do-o ke kali, masap masap o pe ya dei, aniyom pe ya. Anuttin sitame klemdun, masi klemdun nangji. Ya dei, netum sitame klemdun dei. Lasi mo klem bom pathe ponbom netum tame non abang ke. Ya, lahai milur along jangthu dung lo hemsor abang ke, si nanglang bom dei ha don martum. Ave puja keklemji abang lo dei lake, pujari le, pu nanglang ha. Apel anggur, aporsat ta do-e dei, masap sowet je lahai ke. Aniyom ave dei, nok ta ave, do kave ason hedi. The tangka poisa ta ave mati ke. Laso pulo mo moning moning si klemdun thu pame kapo. Lalo, lasi. Nungve ke kadokave sitame komat ma atum si keklemdun an ma kadokave sitame comment along than pachini-ik tha dei ha don martum. So don martum non abang ke si kedang ketang ko pame ya. Arnam aphan porsat hui non bom ya. La arnam aphan thak laban si methang kechui aphan ke binai mati dei, lasi non kethak bomlo hemsor abang. Lahai chana la apel la thibi ko. Nahok le bat chalo di banyak. So don martum non abang ke milur kekai an ya ketang ko, non abang ke chardom aning ani le ko. Milur kai ati adi halon dopik an don martum ya. Ladak sitame ayat hing nanglang pulo tame netum poisa de ma la kehing hui aphan ke non long de la. Family non abang ke hemsor abang pini dhup chekaipo yo, hemsor dhup chekai det pute anparti ne chekaipo, anparti dak netum hem isi atum abang chekaipo, netum chekai det. To tangte pujari si paphrang nangji mati dei, lasi non hemsor abang. Men phujin abang ke hemsor chardom tang-etlo, tang-etlo, mane anparti ne je pai chardom dun thali pala chardom tang-et. No pathek dun o, no ning pare dun non, de Bhumika, de Ke, porsat kasemar ko dei. Anu, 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 kena nang kha. Theklong le pen nang kachi arak ma. Angbong ma. Kena apa ni lo? Arom. Family non abang ke tangthai athai lo yo, porsat kasemar semar yo, anparti non abang ke kecho aphan cholo. Yo, tangthai athai lo, dak sitame tanglap arlap lo yo. Asonsi do-e detlo, la-an avelo dei. Yo, non ne tang-etlo bo. Tang, paghor cherap nangpo ko, ha an phinji ko. Ha an tai phinji to nungve si puri loklo mane dei, Lokhi Puja ahut si. Soi ma kechok. Soi ma kechok pe hai dei. Nalo. Yo, porsat kecho lo dei. Porsat hai dei, Arnam porsat hai ya. Cuma, cuma dok, no, perfect na. Ani bang chan. Ta. Ani an chibi duk ma la teman. Ni an chirang. Na ko chumi o ma chono. Chumi o. Dok pum. Lason cholongle mana. Cherry bolo bola. Chumi o di. Ning lom klem non thupa mi kanang de. Mar atum non abangke puja kuri tang-et jat-et pen non abangke puri paplang lo de, puri kesemar lo. Semar tang do puri. Puri bong abangke kapini den lo ya, pai abangke kepaplang. Puri. Anparte ahan abangke hopu hem arlo si tun bom, anparte la abangke lang-ok lo ya. Lang-ok ke chumi mati di. Ke fries pulo ta. Dok pulo ya, bi thup sala. So family non abangke semar tang-et jat-et pen puri kecho lo ya, ahan ta dolo lapen puri ta dolo yo de, anparte adak atum ke di akai abe be puma an ingcho dun atum ta do yo, netum along ke di ajat ason do pi hedi. Anparte lapu abangke ne bong asopi lo ya, mane soima kechok nungve si pi hedi, Lokhi Puja ajo si ama an kephin amatsi ok ingthap pa-ot tan han ke jo. Pu ke ne bong atum dolo jo. Kekor ma kekor lo aso vangve pinang hedi. Pacho lo, lasi apuri kedo pik lang hedi. Latum abang an si nangcho dun pi hedi. Netum hem ke hedi lapu ya ta do lapen hedi. A video lang mesen mate like, comment, share tha de, hala an velo don war atum to tangte yo puri ke bui thuplang.